A hlanah kha vai pawl hiti ih to kha ka hmu ṭheu ih, cu anmah Pathian lam ih thawn saimi ṭaya an cin hmang ka ti ṭheu. Asinain himi hi ṭaya cin a si lo. Nan kutzung a lai kha, nan kutzung a lai kha hitin nan ti ding ih a dang kha hitin nan ngilter ding. Cule nan ruangpi kha hiti nan el kha ngil zetin nan to ding. Nan kawiter lo ding, nan kun lo ding, ngil zetin nan to ding ih hitihin ṭha tein nan thaw ding, nan mit nan sing ding ih himi hi a mal bik minute 5, minute 15 hrawng tiang, minute 15, 20 tiang nan ti thei le a ṭha. Himi hi nikhat ah zinglam, tlailam in nan ti thei ṭheu a si le kan taksa hrang ih ṭha zetmi a si ih kan pumpi hrangah khal a ṭha ih cule pumpi hrang a ṭha, cule thluak kha kan thluak a daiter, a bik takin anxiety, depression nei ti vek pawl hrangah hitin nan tuah ding, nan mit nan sing ding, zianghman ruat lo in hitin nan um ṭheu ding. Cu, himi hi a ṭha zetmi a si ih, cu lawng hman si loin tu thau duh nan thau thei lo, ṭawl ṭengṭi ti vek pawl kha, kha vek pawl khal kha hi vekin nan ti ṭheu a si le nan taksa kha thau siapi si loin nan taksa kha a ngil mawi leh ding ih nan thau deuh leh ding a si. Cu lawng hman si loin nan khuk maw, nan khuk maw, nan kemit maw, nan kedil maw ti vek a na ṭheu. Cumi pawl khal kha a reh thei a si. Hiti vek hi thlakhat hrawng tiang ti sin hnik uhla nan taksa a zaang dan, nan thluak pawl a fresh maw, nan thluak a thiangfai dan kha nan thei mai ding. Hetia ṭhut hi vaiho an ṭhut kha ka hmu ṭhin a. Mahsela an Pathian lam nen in kumkai emaw ka ti ṭhin a, cumi ni lo hei hi health maw, damna tan a ni zawk a ni. Hetia nikhat ah voi hnih vel zing le tlai in maw, minute 5, a tlem ber minute 5, minute 15 maw, 20 thleng hitia in ṭhut theih a nih chuan hitia engmah ngaihtuah loin in mit in sing anga hitia in ṭhut ṭhin a nih chuan in thluak kha a fresh ang, depression te, anxiety te in nei a nih chuan hitia in tih hian in thluak a fresh ang a, zan pawh in mu tui thei ang. Chuan khukna, kemitna, ke artuina tiang vel in khuk a, hitia in thawh hian in khuk a ri burh burh ṭhin tiang vel pawh kha a reh ang. Chuan thau duh si a, thau thei lo, cher ṭengṭi tiang vel kha hetianga in tih ṭhin a nih chuan in taksa a ngil leh ang a, in thau ang, in pumpui pawh a chak ang, in thluak a fresh ang, hetia tih hi a ṭha.